Halo semua, hari ini saya mau berbagi cara untuk menyimpan daun seledri, cilantro, atau parsley supaya tetap fresh. Dicuci dulu bersih dan tiriskan. Potong ujungnya, batang yang tidak terpakai, lalu ambil paper towel, terus diratakan di atasnya. Merata, yang jelek-jelek dibuang aja ya. Setelah itu digulung, seperti di video ya, digulung, lalu masukkan ke dalam Ziploc bag. Tutup rapat dan simpan di kulkas. Ini bisa tahan 2-3 minggu, bahkan 1 bulan bisa tetap fresh.